ulun bersama Om Oma Desa. Oke. Iya, buat rekan-rekan, iya, sahabat di mana pun Anda berada. Iya, Om. Salam bisa jumpa. Ini dulu, bisa apa? Salam-salam dulu pian. Oke, ini perkenalkan, Om, ulun Oma Desa. Nah, kami rencananya ini mau bikin lagu, bikin lagu official Bang Oma Desa. Nanti ulun yang bikin lagunya, beliau yang nyanyikan. Nah, ya Om, apa yang anu Om? Mbah ini langsung udah tages, Om. Hah? Langsung kaya apa? Langsung lalu. Orang lah. Iya, langsung, iya, langsung sudah, aduh. Ada maksud itu latihan dulu hanyar. Ada. Ini pembukaan dulu, perkenalan pian dulu nah. Dia mau orang latihan. Pian kira apa tadi? Video biasa aja lah. Oke. Orang dulu latihan dulu, latihan yang kada ada. Latihan kada ada ya. Kada apa-apa ya. Dapat. Dapat lalu dah ya. Aduh. Rokok jangan kelihatan, kada boleh. Iya. Bayang. Beneran. Kena spam kaina. Rencananya ulun bersama Bang Oma Desa mau bikin lagu, mau bikin lagu versi Banjar. Versi Banjar, iyalah. Mau bikin lagu untuk Bang Oma, nanti di apa, single terbaru lah untuk Bang Oma Desa. Ya Om, salam-salam dulu Om. Dang lo lagi berokok. Aduh, Pak ini. Kada ada latihan lah ya Allah. Nah, kita ini kan apa? Latihan lah itu nah. Live anu aja, live apa, video vlog jar. Berarti boleh aja berokok ya. Canggung jar lagi barangnya nah. Ih, canggung. Nah. Nyanyi sedikit Om. Nyanyi sedikit kamu. Lagu apa dulu? Barang lagu apa? Kita ini live-nya di pinggir jalan, di muka rumah nah. Hah? Apa? Hei. Hilang ada. Belum hilang. Nah, dan semalam untuk proses lagu yang baru semalam yang ada ulun tayangkan cuplikannya itu masih proses-proses. Nah, ya, proses dan proses. Kendala di dalam berkarir. Amin. Mudah-mudahan selalu sukses. Amin. Mudah-mudahan menjadi seorang seniman. Amin, Om, amin. Nah, yang selalu dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan buat rekan-rekan yang ada di mana pun, tolong dukungannya buat Al Gegala. Amin. Sebuah lagu yang merindukan. Kita, ini berisik. Iklannya lalu bah anu, no, mau iklan, iklan pulang lah, anggap iklan aja kawan ai nah. Aduh. Karena anu Om, kita live-nya pakai apa? Sound card. Jadi suara luar kada masuk. Iya. Tapi kita harus pakai mic condenser. Ini kan apa, live dadakan aja, tampulu ada pian nah, tampulu ada Bang Oma. Cerita lama nih, tentang asmara. Iya. Oke. Selamat datang yang sudah berhadir. Tentunya yang menonton di sana, terima kasih sudah menonton. Baru latihan ya kayaknya hanyar jalan. Ada baru, Bang. Intinya aku tagas juga. Aku tagas kayak apa nah. Bang Omanya nah anu malu-malu sipu-sipu. Wih. Malu-malu kucing. Enggak ya, Pak. Ganteng lah. Ganteng, ganteng lawan liter-liternya ini. Hapok. Kalau sudah tiada. Bahwa kehadirannya sungguh berharga. Kayak ini kan. Lagu itu tuh merah mah setiap ada anu pasti lagu itu. Kayak sini nih, Mujid meninggal, Ilham. Ngopi, ngopi, ngopi. Ustadz Ilham meninggal, kehilangan. Ibaratnya lagu itu kalau diterjemahkan. Jadi untuk pendapat pian apa, Om, tentang lagu karya-karya dari ulun nih? Pendapat pian? Iya. Sedikit-sedikit lah. Kalau pendapat aku ya cukup bagus ya. Cukup bagus lah. Lagu-lagunya cukup romantis. Ma. Bisa menghibur para penggemarnya. Mudah-mudahan artinya tuh ya berjalan lancar sesuai dengan apa yang direncanakan oleh Allah itu selalu tercapai. Amin, amin ya rabbal alamin. Rokok ya biasa begini kan. Kemudian Ulun tuh orangnya kada pedian, Om ai. Ada orang mamadahakan rame, rame, rame kampungnya jar. Tapi ulun tuh merasa orang rame itu ulun merasa kada puas lagi. Iya. Nah, selalu kada puas setiap lagu-lagu yang ulun keluarkan tuh nah. Rasa apa ya? Merasa ya kada puas pang. Iya. Merokok. Merokok dulu. Aduh. Tapi ini sudah anu tadi ini. Tidak untuk anak-anak, sudah ulun atur ini kan Bapak. Aduh. Asal jangan mereknya ya kelihatan kan Bapak. Semalam ada ulun anu, Om. Ulun upload kan video di story itu. Sekalinya kan hak cipta, ulun hapus aja. Padahal bagus tuh semalam yang video pian. Andai kering air mata itu apa? Oh, anu, dusta yang menghantui. Dusta yang menghantui itu nah. Ada ulun upload gasan di story-nya tuh. Soalnya kan hak cipta. Bang Haji ya kan. Cipta. Andai kering air. Iklan pulang lalu. Siom, pandrum. Sedang. Pandrum. Ini apa yuk? Fungsinya, oh. Ini pang apa fungsinya nah? Oh, ke situ. Ah, ya. Ya, jadi buat rekan-rekan ya di mana pun Anda berada, nah, mohon dukungannya buat Al Gagala. Amin. Sang seniman kita dari Kalsel. Pencipta lagu-lagu Banjar. Iya, amin. Nah, kayak gitu. Tuh, iya. Sekali lagi buat rekan-rekan di mana pun berada, mohon dukungannya buat sahabat kita Al Gagala. Amin, Om. Artinya ulun usahakan yang terbaik, yang lebih apa untuk lagu-lagu Banjar. Pokoknya lagu kita Banjar harus maju juga. Jangan kalah lawan yang lain. Iya. Artinya lagu Banjar harus berjalan seiringnya berjalan lagu-lagu nang lainnya. Nah, iya. Nah, jangan sampai tenggelam. Nah, Iya. itulah harapan ulun, Om ai. Iya, iya. Artinya walaupun ada kakawanan yang handak apa, yang handak berkarya lagu Banjar, walaupun kada jalur sama, misalnya kada di dangdut Iya. atau musik yang lainnya, cuma artinya berbahasa Banjar. Nah, itu Iya. termasuk anu jua. Iya. Artinya yuk kita sama-sama untuk memajukan dan apa, lebih mengembangkan lagi Iya. lah. Artinya lagu-lagu budaya lah itu. Ya. Artinya di antara kita tidak ada saingan, Om. Nah, ya, bersaing boleh tapi secara sehat kan. Tapi ulun urangnya kada handak bersaing, Om ai. Urangnya seadanya kaya ini pang. Kalau nya bersaing itu, Om ai, lapah. Nah, ran lapah kita. Coba kita mun saing nah, manabas lapah. Lagu mahal. Itu nyaman kaya ini aja santai. Lagu mahal video. Nang nyaman tuh santai, Om ai, kaya ini nah. Bilanya urang tuh nang saing dasar lapah. Ih. Nyaman santai kaya ini aja nah, berokok. Aduh. Jadi nang apa ah? Bang, masuklah. Nah, ini kami berada di Walang, rumah sahabat kami, yaitu Om Fauzan. Seiring dengan itu, sambil menunggu jua nah. Akhirnya mudah-mudahan ayah ataupun Ya, abah oke, beliau yang sudah menonton, terima kasih sudah menonton. Nah, alhamdulillah di kesehatan. Apa, didatangi, dijenguk channel ulun nah. Alhamdulillah. Tahu siapakah nih nah? Ada yang menonton nih nah. Terima kasih sudah menonton pian lah yang di sana. Nah, mudah-mudahan pian selalu disehatkan badan, dilancarkan rezekinya. Amin. Kadang dulu iklan nih namanya. Nah, Nah, iklan. Iklan kanaput. Nah, dilancarkan rezekinya, segala hajat dan cita-cita semoga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, amin, amin. Dan sebuting lagi, panjang umur, Iya. sukses selalu. Nah, itu aja, Om ai. Udah, itu lah. Iya, cuma ingat jangan bersaing tadi. Munnya bersaing lapah. Lapah. Nang nyaman santai kaya ini aja nah. Nah, barokok. Nah, ran urang saing tuh dasar lapah. Coba nah urang nang santai. Inya santai, ngaran santai, tanang banar. Saling tegur dan bina ya merah ada lagu persaingan. Bukan saling menindih dan bukan saling menjatuhkan. Iya. Nah, dengan adanya persaingan itu kan kita ibarat anu tuh menambah fisik jua kita tuh. Bukan persaingan kurang sehat. Bersaing secara sehat. Alhamdulillah, kanyang parut. Dalam artian itu kan, nah, dengan adanya persaingan tadi bisa timbul kita tuh mencipta lagu ke depannya kan. Jadi kita tuh jadinya tuh kada apa, kada merasa puas lah, selalu ingin berkarir. Iya. Nah, gitu dong. Namanya persaingan. Tapi ulun, Om ai lah, apa yo, kada menyangka jua pang lah lawan nang artinya jalur ulun nih ke musik kada menyangka. Iya. Kemarin begagah kayak ini, kada menyangka pang. Ya, itu namanya anugerah kan. Ada sedikit Pengelak mau CCTV itu. Udah kopi macam-macam. Padahal, Om ai, dari keluarga ulun tuh kadada yang hobinya di musik. Iya. Yang bisa main alat musik pun kadada jua. Cuma ulun nih ada dahulu bahari. Dahulu bahari. Bahari tuh ada lah pakaian. Pakaian itu sidin bisa memanting. Cuma pakaian sapupu, basapupu lawan kai kaytu nah. Sapupu tiga kali kan itu. Jadi indin tuh kan bisa memanting bahari tuh. Bisa memanting. Cuma kan dahulu tuh indin ada jua baisi apa, baisi keyboard yang babaterai. Jadi ulun katuju mailangi sidin tuh bahari. Katuju. Karena artinya ulun handak banar menjapai keyboard yang babaterai itu bahari. Iya, iya, iya. Umur ulun tuh sekitar 9 tahun lah. Kakanakan ngarannya kan melihat banda nang pina kaya itu tuh kan kapingin ya handak. Iya. Cuma kada wani menjapai-japai. Menjapai-japai itu kada wani. Iya. Jadi setiap hari ulun datangi pakaian tadi. Nah, 3 hari, 4 hari, seminggu, berbulan-bulan. Artinya handak menjapai pun artinya kada wani lagi. Jadi mbah itulah baik kesudah-sudahannya apa toh? Apa nang ikam? Handak dihikuni ya, jar. Nah, jar. Tukar baterainya saurang, jar. Iya. Jadilah waktu itu tuh ulun ingat banar pang, umur 9 tahun tuh nah. Ingat banar. Anu, bawa nah, jar. Dilajarin gin kaini kaini aja sidin mamicik nah, tunggal bigian dulu mamicik, tunggal bigian kaini kaini kan. Jadilah bisa ulun nih tunggal bigian kan mamicik nah. Not-not tuh kan, not-not anu ton-tonnya tuh. Mulai do re mi fa so-nya tuh kan. Iya. Nah. Keyboard yang bebaterai ngarannya, siapa nggak ada kan anunya tuh, tone-nya tuh berapa ada. Lagu ini. Mah, gangguan banar nah. Tang dulu. Iklan dulu, iklan. Iklan. Iklan dulu. Dengarlah manis lagu ini, baru kunyanyikan. Iya. Jadi mbah itu kan, Om ai. Singkat cerita, Iya. Nang ngaran keyboard bebaterai itu kan inya bahari habis baterainya tuh. Iya. Bilanya kurang-kurang cas anunya, baterainya bunyinya model kaya apa yo, palas ai. Iya. Tuh. Baterai. Nah. Jadi kada kawa bateraian, Om ai. sekolahan, bawa buat dalam tas. Iya. Ini aja kalau nah. Baterai itu berapa ada saini. Iya. Nah. Buat pampiannya hancur-hancur kana kundang kanding. Kana kundang. Ih. Imbah itu rusak. Batagih lawan kawitan bahari tuh. Ya, dahulu tuh kan mama waktunya, waktu di anu, waktu di Arab sidin. Di Arab. Imbah itu bulik sidin. Tahu menukar di mana kah keyboardnya semalam tuh? Nang bahari tuh, baterai jua pang. Iya. Cuma itu kawa sudah menyucuk ke listrik. Ini. Itu ke listrik kawa sudah. Terus? Kadang dulu ini galu lagi nah. Nah. Bisa, umai. Lagu anu, sabuting lagu hanyar. Sabuting lagu, lagu Kotabaru. Pamulaan bisa memicik Kotabaru tuh. Cuma ting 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 ting. Kayak itu aja bunyinya. Bisa lagu itu kan. Nang Kotabaru itu kayak itu. Iya. Bisa adanya ya, picikan nang kada pakai bass, kada. Anak Walanda. Jadi kebetulan waktu itu kan, ini maaf lah untuk Om Nanang Irwan. Waktu itu Om, mudah-mudahan pian mendangar nah. Waktu itu Om ai ulun giatnya belajar untuk bermain musik, apa, terinspirasi kan, terinspirasi dari pian. Karena ulun waktu lagi halus itu sekitar umur 9 tahun katuju banar lagu Karindangan itu nah. Iya. Lagu Karindangan katuju banar. Jadi ini kan ada anu keyboard yang baterai itu, wah, main apa nih? Anunya aja. Apa? Melodinya aja. Kada kaya wahini. Iya. Wahini kan saraba nyaman dah. Iya. Canggih. Lah kajung picikan mau. Kayak ini aja pang nah. Ini kan keyboard. Kayak ini aja micik mau. Kayak Kada nang kaya ini pang lagi berataan. Ini ulun kada tahu dikunci lagi. Iya. Jakanya tahu dikunci ya. Mungkin paham aja pang, kada kawa jua menjelaskan nah. Kayak ini pang nah. Keyboard kan picik kayak sebelah tangan kayak ini pang nah. Nah, jadi imbah itu kan ulun ni makin mendalami di situ. Oh, tahu arti kuncinya. Oh, ini kunci anu kayak ini. Iya. Kunci anu kayak ini. Belajar jua, cuma ulun ni belajarnya kadada guru. Iya. Sekedar apa? Inspirasi. Otodidak, otodidak. Inspirasi dari sang pencipta lah. Otodidak ya orang menyambat. Duduk apa? Itu teh. Ya, asal otodidak lah. Nah. Jadilah Om ai. Apa? Apa kita nih? Apa kita nih apa? Mata mengantuk. Nah, belum lagi. Jadi jam 12. Target jam 12. Ngantuk. Oh, itu jam 11 tuh. Sampai ke rumah jam 12. Ih, isuk jam berapa ada? Ngantuk ini. Nah, tadi yang jam berapanya guring di rumah, gulang galik gulang galik kada taguring jua pian. Ngantuk ya, rekaman dong di rumah tuh. Hah? Rekaman. Rekaman apa? Cuma pian di di situ. Ada pernah Om ai ulun belajar sebenarnya. Kalau untuk di keyboard tuh. Ya, itu kan ngarannya. Sekedar apa? Sekedar feeling aja sebenarnya. Bakat ngarannya kan. Artinya di bidang itu ada bakat katanya. Jadi kalau untuk nada-nada tuh lah, ulun bahanu, ini kunci apa ini? Bilanya pas ya, ya udah. Kada tahu. Kunci-kunci nang lain-lainnya tah. Nya kan ada bass, es jar, keris jar. Iya. Kalau ulun tuh yang tahu artinya nang dasar-dasarnya aja. Iya. A, B, G itu aja, D, E itu aja. Kalau kunci-kunci nang lainnya kan kayak bass, bass apa, bass, bass tuh mana tahu. Pokoknya bilanya ada lagu atau ada feeling di utak, cari lah mana yang rasuk ya, ya udah. Iya. Ah, ngandang lah. Ya. Ngambilan dulu. Ngantuk, ngantuk tuh. Ngantuk tuh mata. Bujuran mengantuk nah. Nah, jadi buat rekan-rekan di mana pun berada, sahabat berataan, tolong ya, dukungan buat Al. Kayaknya kita live di sunyi aja. Nambah anu nih. Nambah nah. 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 Ini kada live di FB ini. Nah. Langkar apa gitu lagu kita nih, no? Langkar ini. Tapi Om ai ada pang. Kalau masalah yang wahini kan keyboardnya canggih-canggih kalau toh. Nah, ya. Macam-macam kan. Belajar jua pang ulun tuh. Cuma artinya belajarnya tuh di programnya aja. Iya. Kalau yang untuk di apa jar ulun, di kunci, di not atau di bubuhan nang apa, notasi-notasinya tuh feeling aja, kada ada apa-apa. Cuma artinya ya nang ngaran balajar kada ada guru, iya, seadanya. Iya. Nah, itu nah kisahnya. Baju langkar. Artinya itulah. Nah, baju langkar, wuih. Baju langkar. Artinya tuh, Mai, ilmu nang petikan lawan ilmu nang hafalan. Iya. Tabagus ilmu nang petikan sebenarnya. Iya. Sedangkan yang artinya nang ulun anu nih, ilmu hafalan aja. Nah, artiannya hafalannya tuh kada tahu. Oh, ini kunci apa? Iya. Oh, kayak ini kunci apa? Iya. Nang tahunya kan dasarnya aja. Iya. Padahal kan urang tuh banyak. Nah, di situ maksud ulun tuh. Iya. Kada tahu kunci. Kayak bubuhan bepalang-palang nang keris-keris apa-apa kan, kada tahu tuh. Pokoknya artinya setiap ulun maulahi lagu atau menciptakan sebuah lagu tuh ulun feeling aja di mana yang rasuk. Nah. Nah, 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 nah. Wah, ini kan nyaman. Inya asa anu transpose. Iya. Jadi main di dasar tuh pang. Nah, itu kisahnya. Iya. Jadi ulun nih sebenarnya apa yo, kalau untuk di keyboard kada menguasai bujur lah, kada tahu itu. Iya. Masih banyak belajar jua. Nah, iya. Cuma artinya ya di situlah artinya kepandaian ulun. Iya. Untuk menciptakan sebuah karya-karya lagu Banjar. Iya. Nah. Patut disyukuri ya itu. Iya. Adalah anugerah dan nikmat itu. Ya, artinya apa ya? Setiap kelebihan tuh pasti ada kekurangan. Nah. Dan artinya kelebihan pun ada kekurangannya. Iya. Iyalah. Nah, tampul sunyi umai nah, kawa bapandir. Kada baiklan lagi. Nah, iklan pulang nah. Iklannya kami lalu nang anu, sabida mutur nang lalu iklannya. Oke, terima kasih sahabat, sahabat subscriber yang sudah menonton. Aku orang menyambat subscriber rasa apakah? Manginyam. Ijik gitu ya, ada tahu. Aduh. Nasi ngangkat aja. Sama pada nang kada tahunya ini nah iyam. Sama di jalan turun aja. Karena manu butuh ini aja. Aduh, iya udah. Hanya merangkatnya. Jadi ini kami kisahnya ini live dadakan nah. Tampulu batamuan Bang Oma Disa. Nah, beliau hari Minggu, kalau handak batamuan beliau hari Minggu, sidin cus ke Pelaihari. Nah, memenuhi undangan. Iya, insya Allah tuh. Memenuhi apa, memenuhi undangan sahabat lah. Iya. Sahabat. Jadi di sana nanti beliau anu jadi host MC atau MC. Iya. Ya, atau membimbing acara di situ. Nah, acaranya luar biasa jar. Jar jua. Nah, ini nih. Habar burung. Burung napa nang bahabar aja. Anak sahabat kita tahu anu perkawinan anak sahabat di Pelaihari Beramban. Hari Minggu tanggal 19. Tanggal 22 kah, wadah kita. Tanggal 22 lah, hari Arba wadah Idai lah, Mataraman. Asli umai dasar kada tahu. Kunci-kunci itu kada dasar kada tahu sebenarnya. Ya tahu aja pang. Tahu aja pang. Kayak A kan, B. Kayak B, G, tahu aja. Cuma yang ada nang garis-garis miringnya itu nah, nang ada lambang nada itu kada tahu bah no. Apakah ngarannya? Iya. Cuma ada jar dulu ngarannya. Pes jar. Iya. Pos, pos. Anu apa lagi? Kres jar. Ada seorang dia tahu picik kayak. Perang ada lah, perang. Perang ada. Cuma dasar lain jua mai. Ulun lihat lah orang-orang tuh dasar nang main nang anu tuh dasar lain jua. Iya. Mantap jua bang. Ini orang dasar pas. Iya. Tahu bukahnya nah. Bukah nada tahu. Nang minoran-minorannya nah. Nya ada kan bang no. Iya. Nang mayoran-mayorannya. Iya. Minor-minorannya. Model bapalas ada jua bah no bukahnya tah. Nah itu. Apakah menyambat orang kada tahu jua pang. Iya. Ini seorangnya apa ada? Biji kena masuk. Asa pas ya udah nah. Lihat orang dulu. Hanyar umpat. Seumur hidup aku udah tahu. Makanya Om, ada kalau orang ulun rajin di FB kan ditakoni. Tuh di mana Abang Al jar mainnya jar. Mikirakan dulu. Iya. Jadi aja orang anu terserah aja nak main di mana kah. Iya. Kita artinya nada lain-lain jua. Iya. Cari aja. Iya. Padahal mah mamadah. Mamadahan kada tahu. Iya. Aduh. Kita kah? Nah, kita kah jar. Satumat lagi. Nah, sekali lagi nah. Noyot. Oh, dapat anu nah. Ih, terima kasih like-annya nah. Ih, kalau perlu bagiakan sana kaina, han. Kita sambil berbagi-bagi pengalaman jua. Iya. Kalau pina ada musisi-musisi nang sudi kiranya apa mendidik ulun nih, melajari ulun, memberi pengarahan. Soalnya ulun nih merasa amburadul lagi nah, amburadul. Kan kekurangan-kekurangan A nah. Iya. Artinya diberi petunjuk lah. Minta pendapat kali nah bagi orang yang sudah senior, bagi orang yang sudah banyak pengalaman. Ada kalau itu. Nah, iklan, iklan lagi. Yang lagu itu nah, Om, yang lagu Kadada Habar tuh kan. Sebujurnya itu ulun tuh main menerawang wara aja. Kayak aransemennya. Artinya sehari itu tih. Iya. Jadi kan kada ada nang bakurinah nang beulahi style, beulahi apa, kada, itu langsung style manual. Pokoknya sehari jadi. Sambil menerawang aja sebenarnya. Ya, alhamdulillah lah. Nah, itu artinya kada disangka-sangka. Patut disyukuri gitu. Banyak yang katuju lagu itu. Dan waktu itu tuh kan arwah almarhum jua. Iya. Arwah almarhum kayak apa? Iya. Nanang Irwan lah. Ada. Ya, ya, anu, arwah Yayat jua yang mempopulerkan lagu itu. Lawan sahabat tuh. Lawan Acil. Acil Marni. Mak, jar ulun, asa supan ulun nih sebenarnya. Iya. Lagu nang kaya ini lah jar ulun diulah video klipnya nang sekeren itu. Iya. Dalam hati nih. Iya. Asa supan sebenarnya. Musiknya jar ulun pina kaya ini. Kada nang baaturan kaya di urang tuh ada. Iya. Baju angker. Ma. Kan baju musisi namanya mah. Musisi. Dan situ kada kawa lagi live, kada ada sinyal. Ada banar. Tempuh di kota nih. Banyak sinyal juga. Han, jadi umanya untuk nang lagu Kadada Habar itu sebenarnya sehari itu tuh jadi. Iya. Musiknya tuh, soalnya kan sudah ada. Sudah ada style manual di situ kan, ulun mainakan. Makanya itu kan dari intro pertama tuh kaya itu aja. Nah, seada-adanya tuh. Kisahnya tuh seada-adanya. Makanya ulun sehari jadi tadi. Iya. Ya kalau untuk mengarang nada-nadanya tuh kan Iya. Lawas dulu pang udah. Bakas nang apa jar urang tuh isang-isang ah. Nah. Bakas nang isang-isang. Baju ini formal aja sana. Nah. Sadang lah. Udah ada sadang ah. Bu pada beganal lah kalau pian. Ada iya ah, sadang. Ada-ada aja pian. Udah ada sadang kan. Iya nah. Nah, ya kalau baju grup Banjar di rantau gitu nah. Nah, itu aja. Itu kisahnya luar biasa. Nah, alhamdulillah batamuan beliau hari ini nah. Nah. Kaina kita, Om. Kaina kita, Om, ya, anu, kaina pian ulun ulahkan lagu. Nah, cuma channelnya khusus pian kaina. Iya. Ngarannya. Nah, itu kaina. Uma Disa kayak gitu. Uma Disa. Oh. Garis miring Al. Nah. Lah. Nah. Miring Al. Lagu anu Bunawas. Aduh. Asli ulun ini dasar banyak belajar, harus banyak belajar pang lagi. Nah, soalnya ulun ini artinya nang ujar persaingan tadi bukan persaingan nang anu kan, kita di dalam persaingan tadi artinya nang asalnya kita apa memberi arahan untuk menuju supaya kita lebih berkarir gitu nah. Bukan nang persaingan menambas nang panat itu lah apa. Makanya jar ulun apa kalau Apa itu mun tak menambas. Persaingan tuh pasal apa, Umai? Tapaluh lupang. Kada betah kada tapaluh ya sanak lah. Maka tanah dan papan dan bidang pekerjaan ini merupakan tantangan. Macam-macam profesi muncul di sana sini. Akhirnya timbul persaingan. Tuh kamera memantau aja nah. Persaingan di segala bidang. Semakin maju, semakin tajam. Persaingan. Persaingan yang sehat Iya. kan membawa manfaat. Cara keji jangan lakukan, saling tegur dan bina, bukan saling menindih dan bukan saling menjatuhkan. Laksana hujan, laksana hujan di tengah hari. Aku tajabak, aku tajabak di tengah padang. Ui, nah itu kaina lagunya, lagu Bang Oma. Ulun maulahakan kaina. Maka itu pang dah ulun mulai lagu. Laksana hujan. Kada tapi banyak. Laksana hujan. Nang banyak-banyak apa, aransemen-aransemennya kada. Langsung apa ya? Ya makanya jakanya ada tuh, Om ai. Yang di tengah padang. Membantu, yang membantu baulah apa, mulai aransemen yang lebih keren. Woi, akur banar am. Biar hujan tetap bedabu. Badabu jalan. Buat rekan-rekan, sahabat di mana pun Anda berada dan para seniman, mohon dukungannya. Buat Nah, dukungan terus, alhamdulillah. Artinya apa? Jangan sampai tenggelam gitu nah. Iya. Itu aja pengharapan. Lagu-lagu Banjar gitu nah. Lagu-lagu daerah tuh harus di apa, lebih di Iyalah, lebih dinaikkan. Nah, iya, itu. Iya, mudah-mudahan. Amin, mudah-mudahan tercapai, iya, segala cita-cita. Nah, demikian tadi para hadirin, billahi taufik wal hidayah. Iya. Wa'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampih ya sudah. Aduh, oh iya, ambil nih. Oke. Ke mana? Iya, ambil nih. Oke, sahabat Algagala di mana pun pian berada, kita akhiri dulu untuk live di pada malam hari ini bareng Bang Oma. Mungkin di lain hari dan kesempatan, di lain hari dan kesempatan. Malah kata bisa, Om. Di lain waktu dan ada, dan di lain kesempatan kita dapat berjumpa lagi, ya, melalui live, nah, di YouTube, di channel ulun, Algagala Official. Jangan lupa like, komen, subscribe, share sebanyak-banyaknya. Oke, terima kasih yang sudah hadir, yang sudah menonton. Terima kasih. Nah, di mana pun Anda berada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.